All India Radio Kohima lo, avelo ai küthü thupishe dolo pung hai kelo no insum kobo hitani. Asakten pa hotono pani, ato shakla sapsini. Ovekeu lo ang eno State Medan Kilonser shikeu Doctor S C Jamir ye Padma Bhushan sakhu ithuluva, Nagaland Deputy Medan Kilonser Y Patton ye Doctor Jamir lau toshe tsani. ICMR laphano pekeu no North East State tachelo ye kiptimi eno totimi ye cancer küsü mako kije sholin cheni. Nagaland lo timi khetoni shighe shou no COVID küsü lono vikulu shilva. Ite ye asakte qo küpasüghi pisini. Nagaland Deputy Medan Kilonser Y Patton ye yepe kimje mkhola alayemi eno ovekeu lo ang eno Medan Kilonser shikeu Doctor S C Jamir lau ishi no aghakhu kedak no Padma Bhushan sakhu paskeu lo toshe tsani. Patton no pikeu no Doctor Jamir ye yepe kimje lo ilukeu ampe lho tso sho shiva. Eno aghakhu jologhi alakhu kütü talono iku agha kütsam qo sho mlai ghivekeu lono North East India bocholo ighono akuchughu yepe kimjemi la alayemi lakalo kihilo ani ipi. Deputy CMO no yepekeu no interim body lo kihi küsümi dolo Doctor Jamir likhi no axu kushu shilo ani ipi. Patton no pikeu no pa ye Doctor S C Jamir sasü küksa no ado kushu lono mlai ghikeu lo amlo khe ani ipi. Patton ye ato Kilonser Modi sakphe kholono India yepekano Doctor S C Jamir no kutboi ighitskeu kihitskeu lo shikimthi tsani. Patton ye BJP kümlami kümtsü züqho shighi Doctor S C Jamir lau toshe tsani eno ashejikivi axu kushu shilpeni kepi tsani. Ighino aghakhu cancer vekla küpülü sa kelono Indian Council of Medical Research, ICMR no pikeu no aghakhu lo North East State tachelo no akchiu shighi cancer ka phelo akeu pitsani. North East bocholo khetoni kinye no mkumpelo cancer küsümi lakh chakthü khetoni tuku philono aksü cher phelu. Eno hipau kighilo khetoni kinye no mkupung pelo ye timi lakh chapungu khetoni tsügho lau ikuvenani ipi. Timi kikije saje küthülo saje lakhi ye ako eno atsülo cancer aghivani. Eno hiye ampe lhobdi pungu lono lhotsügho bidi dolo shi akeqo philono ka phelo ani ipi. Aksümi saje lhopung kini choksu bidi ye kiptimi philono ka phelo akeu pitsani. Hiye chukhu lhoksa cho akeqo tobacco jeli ghenguno saje mkutsini lau cancer kalve akeu pitsani. Nagaland lo ighinaghi COVID küsü lono timi chighi vikulu shilvekeu kükha kelo timi khetoni shighi shou no aksü lono vikulu shilva. Ighinaghi timi chighi küthü philono COVID küsü cher phelu Dimapur lono pungu, Kohima lono küthü, Mokokchung Peren lono kinyi eno Zunheboto lono lakhi pi. State lo kükha kelo sakemi eno vivikemi aksü kuthulvekemi kümtsü lo timi khetoni shighi lakhi akhetoko no shighi pungu shiva. Tipa dolo timi khetoni shighi eno tache ye vikulu shilva. Ite ye timi akheno lhotoko lakhi no aksü kuthupe ani. Defence Kilonser Rajnath Singh no pekeu no yepeka ye amlo kümtsü tsüno süphaimqo shikhesünke anipalu sa cheni ipi. Tweet lo pano yepekeu no ampe tsügho züu no ato Kilonser Narendra Modi no ado kushu lono aviu shi akeu eno senior chosü ghi akeu vehulo apa khaul keu nepalu süvetsa akeu ipi. Tiye One Rank One Pension, OROP pi. Pa ye ato Kilonser Modi no amlo kümto nepalu süvetsa keu lo shikimthi tsülo eno pikeu no tithiu ye yepeka ye sepamqo khakhilini keghono OROP no abo khokümto shighi sasühu cheni kepi ani. Aghakhu lo lusaghi khetoni kinye no mkulono ithekutolo ye COVID küsümi ye abo choksu lhobdi kini lo ikighi ani. Eno hino agholo shi ani ipi. Atsala lakhi lo timi khetoni chighi kini akhebde no shighi kini ye vikulu shilo akeu kükha kelo aghakhu lo timi crore shighi tsüni lakh lhobdi toku eno akhe toku ye COVID küsü lono vikulu shilvekeu pitsani. Aghakhu lo atsala akhe kinye no lhotsügho dolo itehi ye aksümi timi lakh lakhi khetoni lhobdi bidi akhe tache no lhobdi pungu ani. Atsala shighi bidi dolo aksü kuthulve akeu ye saje kini qho ikighiva. Tiye saje lakhi choksu chighi tache lo agholo shighi ikighi lo ani ipi. Apine dolo timi saje lakhi choksu mku tache no aksü kuthulu ani ipi. Aghakhu lo itehi kutolo timi crore lhotsügho lakhi eno lakh lhobdi tache philono COVID küsü cherulvai peni. Itehi ye asakte peqo ye YouTube channel ghi AIR News Kohima lono inulani. Nongno All India Radio Kohima lono asakte pitsa keu chilani. HIV küsü aza vecho angalau kitixhe monikeu. Mishi akeu akhi küthü dolono HIV check ju shirumasa. Aza no ashaji ado achipilono check ju shiluveno küsüghü ado achipilono peithaluve aye angalau ye HIV kitixhe monani. HIV check ju ye mishi kau shi kipiviki state kümtsü lono kümsano jutsü lunani. Asütsa hipau ye Nagaland State AIDS Control Society vecho pithitsani. NET Nalanda lo aktsügho Dharma Dhama International Conference küpüghü khakhitsü akelono aghakhu kedolo M Venkaiah Naidu ye pusa küsü süchedo shola akeu lono vethalono ni küxü eno ni kükümsü ghola kililu iqhini keu eno kuloni küghüve keu zümlo aye khala süksü shilumai sakeu pitsü. Naidu no pikeu no alo kümgha jeli kimkhelu mai saptsa keu ani kepi. Eno kha akeu ye khalo hükam khopilono ghi alo kono shi khulpe mai sakeu ani kepi. Kedalono pikeu no Nalanda University vecho akumto bokha khatsüno India eno aye khalo akighithi kumto vecho akupu shitsa akeu pitsü. Akighithi tsülo akeu bokha hipau vecho kiphimqo kililo no iqi phelu kipu lo shikhetsülo ipi. Kedalo ye azamlu kümsa kimishipu lo kili akeu lo süsholu kipu nipa ye aküxü ghola shighi xulu kipu lo jucholo ipi ani. Eno hipau lo ye inahu apasü lono kiu gholau no azamlu pushpe khilu ghi xü ighi keno tipau tholono akuhu bokha lo ilo kithelu kipu shiani ke ipi ani. Naidu ye Nalanda University no aye khala akijeu self-sustaining net zero campus shikheni akeu lo akishe tsüani. Ije avelo Delhi akitheu lo party lo kümlamiqo küküpütsa shi akelo no Ato Kilonser Modi no pikeu no BJP mqo ye center lo Ato Kilonser lakhi lo ikugholo akeu ye agha kütsamiqo sasü kuloji keu lono kepi. Pa ye akümlamiqo vilo agha kütsamiqo pelo no ghi pool bel kipu kupu shitsülo ipi. Pano pikeu no BJP mqo ye pano kibo ghenguno kumo ikemu mlatsü, khathatsü eno amlo tsünikeu kimiji kepi. Aküküpütsa thiu BJP General Secretary eno Union Kilonser Bhupendra Yadav no asa kipimiqo vilo pikeu no Ato Kilonser ye akümlamiqo vilo agha kütsamiqo kivipu lo juchono mlatsülo eno amqo ye agha kütsamiqo vihu pesü azü checheni ipi pitsü ipi. Eno state qo lo pulobe kishe shini akeu vihu eno BJP no ayepe akeu state qo lo kiu Nepal sü lo ani keno hipaqo kümtsü BJP agha khujo lono küpütsalu kepi. Task Force for Music and Arts lapha ye team bidi kishe phelveno panongu pelo no ghi Dr. A.R. Rahman's KM Music Conservatory Chennai lono Intensive Music Production Course qokiphe lupeni ani. Hiye Medan Kilonser Neiphiu Rio no Twitter lono yephetsü ipi. Rio no pikeu no Chief Minister Scholarship for Music küpüghü lono alo kivishi team bidi kishe phelva ipi. Rio ye panongu lau toshi tsüani. Ighino Delhi akitheu lo NTPC hu thipelu keu lhobdi akütsüniu tsala lo ikhilo akelo no Power Kilonser RK Singh no pikeu no National Thermal Power Corporation NTPC ye pakta keu company eno hiye agha khulo akulu küka aküchiu tsa cheni ipi. Singh ye company no shilu ighi keqo piksa jutsü ghi pikeu no puju shirve keu eno ighini keu lo keu Nepal sü lo maye sani keno hipaqo vecho NTPC vecho akulu laghi lo agha kho shi qhepesü aki kili akivi lo sighi lo ani kepi. Pa ye ove keu chaplin peleghi NTPC lapha no akulu me khalu keu lono ghüka crore 145 pesü states lau tsülu keu lo shikimthi tsülu ipi. Kilonser no pikeu no NTPC ye akulu küka alau tsülu kepu lo shi qhekthelu maye sakeu ani kekeu ghengu team lhokhu ikoli qhe akeu kiqi lono akulu küka alau aviu shive ani kepi. Singh ye NTPC no atsala atsala lo akulu küka billion units pephetsü akeu pitsü. Aküpüghü lo Kilonser ye Swarn Shakti Award pesü NTPC plant lau tsülu ipi. IG ghili kha lono khuebol kive akeu lo NSF agha shive keu ashekhau ghili kive keu lo Headhunters Jakhama no Mekhenye Crow FC shou 26 NSF Memorial Trophy lo ajulhou lakhi abo lono tolvai peni. Ajulhou lakhi hesül keu ye thupshe do 27 dolono hesül kepi. Tolve keqo mqo ye ghüngagho ghüka lakh 5 qhepesü va. Akiniu shil keqo mqo no ghüka lakh 125. Kilonser PWD Housing and Mechanical Kilonser Tompong Ozukum no inato shitsü, eno Advisor Printing and Stationery and Technical Education Medo Yekha no asakhu kije tsülu ipi. Aghili küpüghü ye tsüngumi kiphimi kakha kulumqo no pughüsa no kivelu kepi ani. Agha khuno agha kütsami team crore 100 lau COVID küsüvi vilo tolveni akeu lo All India Radio ye shi kiphimi aküsü tutu risa akemi eno kütami khunoqo vecho no tokulu shilo ani pekeno kümtsü lo agighiu tsüani. Aküpüghü nya keqo lo ghüta akeu no COVID ghushi ye tavemphi tighenguno khunoqo no COVID küsüvi vulumphe keno tipaqo ye ntazü vulve penike khunjani. Tikhe tini süche dolo sükshone pahipa nokthü tamono lusü penike pitsani. Akchi angi khopulu putosümi ngokilelu eno au eno akimthe keu ye kughuchope mungke pithani. Eno COVID küsüvi holo keu la ithikpalun shagha ye agha ku kikihino 175 eno state kikihino 845, abobo 903 nani. Ishi state teqo pikshakha ghi itaghi akütsü tsa lakhi pidesini. Ovekeu lo ang eno state Medan Kilonser shikeu Dr. S.C. Jamir ye Padma Bhushan sakhu ithuluva. Nagaland Deputy Medan Kilonser Y Patton ye Dr. Jamir lau toshi tsüani. ICMR laphano pe akeu no North East state tache lo ye khiptimi eno totimiqo ye cancer küsüma kho kije sholu cheni. Nagaland lo timi 730 shou no COVID küsü lono vikulu shiluva.